onindra diabolma bo ano mane tongnani sitera tongnani yogi sanmani bagui nangbai non magana khani ang bo onek kisu facility diwana to jotono lamsogo hai tini ni tai kaisa Kwtal video dolok nornang tai tam sasinai je kokno ang norno sanan thangoi chong akogno khnake jotono lasima chincha ongnai tango hinba khorokcha school ni headmaster arun je khesiri songnai je maimi songnai bonobo omo hamya tongnani logi sanka ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ so ke dolok hindi tini ni video song kaham ke saima lainai ochala sab ongkha buri sab ongkha tangoi bro theke ongna nangkhna tini o video song full detail by saima lainai obon chai sikang channel la subscribe khaija gya hingke subscribe khaidi video no like roi video no song steng laisinai dolok tabuk nok social media rogon nai khaingke nok tabuk boni asu marken trending go market trending hiniman viral hinimano obo je je main kahini ko mai chi dolok khoroksa burui bo school of khesiri rong mairok songota tai ajagan in charge ongkha a school in charge ongkha olindra deborma je bo a burui sikla a burui no bo tomung hamya tongnani logi sanka a burui go silia hingke bo tam hingke a burui no nung jodi nang bai tongya hingke no I jagani je khesiri songjangnai je nung chakiri khaitma no ya karui oino borno dairo phai hai noi burui no bo dom kiriu je school umta got na ong a school ni mung ongkha munda bos di english medium debi school a jagan in charge asuk marken kok hamya ke je aburunya sauta musuk sui gyan kuri hinimanu je sana thake chung olindra debor mano dolok bohai olindra hai musuk borok asu faltu borok tai ke kuruina bo kol khai bo kol bo hamya kok amti bo nan tenia khabo nan tenia kok sawi tongmon chung khnaiman ka bang video brong ni je call recording abo link ong khata tam saka dolok khnawinya ji malik sara basa tongnai rok tongta te han bondu rok nok malik sara nok ko basa tongnai rok tongta boundary wall li jarok borong nok geja maung kota borong no bara marita paso mari borong no atike pama thanai ta wa chau chu kagos rok khanya ni mati khanya rok bana buddhi khlai ang nin bagi wan chung nai ta buji khada nin bagi ang upokar no khai diwan no je kun samung Bông cào cào sạc ăn tôi khai bê bê cả chế bê phải bê khai bê cả đi khai được thằng gầy nung rang pusharok bono no riwano aso ba kweton yang thằng gầy rang pusharok riwano kuchiji azat kai pia bo kicha paro me azat có bao bây giờ ăn bê khai giờ nắng mà nhớ chồng quá ekdom kicha ban chiji azat abo buddhi khale enta bun buskang musang kok sa sale ni phun bai mang kok sale enta to wan chung nai di ta ang bon no khai bisi sa je ang dong te kicha sa je ang ai do mama bê khai nung kicha wan chung nai di ta kon bây giờ nha nông dân trồng tí ăn khai còn cái cha wan chung nai ne ban kon bon no khai bisi sa je ang dong wang ka sari bunyo kop mo secret kok bujilai no kaisa hai ini sen nang sana himang saragya teni kito saisika nin bagi ang botongo school ni bepar hoite joton ang katiri joton thikai mojbut kai kalang maine kagos khai ang school ang ekta school khesari songmani o school khesari songmani chini in charge tongnai aroni onindra deborma bo ano mane tongnani sitera tongnani yogi sanmani bagui ang omo haike nukjana nakara asi bo kiri bo yogi aboni bagui ang nukjana ni nakha tini obo hai bagui na chiri onindra deborma tam khaibo bo o school ni in charge no kai nung khai tam khai ang kha aroni ongko khesari songnai no school bo mkhai ongko munda bosti english medium jebi school abo bobo ni andar khlai
kora bagan tula siko kora bagan munda bosti. Oke nini kami kah? An kami bo munda bosti no. Ingkai do tam khai kya ti tam nono sungbo tam kono bagai nung bai ko khai. Hana bo ano sawo nang ang bai mane sigla tong kahang kai nono iskola ang to ne wano ke bo no mani ya ngano nang yi kaham pa yi wano mani kaham pa yi wano bui ke bo khunani ya ati ko rok sawo bo angkai ang bono saka nang ban bu phani somanche ang nang bai tong ma ya nga bo sang ngano nang iskol ne song ya soko khonai ang bai tong ya hangkai ang ko boni na da yi nai hinai sawo bo. Ini kami boros saya mana? Bin kami kai ungko tura sikok te sindrai. Ingkai bo mohai je nung bai asu khamya ungko khlai mani abo hai agiro ko khlai ka mohai ro. Kok sitara Kaya nung bai tong na hni ro ko kaya mo po thum khai kya ang choi jong yang ga ang hi an bu sanang lo go bin chai phe kya. Tama sasinai dolok tai chini society o chini je tipra hasis tama chin borok ke umta hemang de kulgui tong sinai tai kuno chini je phainai generation no chung develop khai thangan umtai kogrok kebun bakhapono kebun bokhorpon wansok ja kuri je tamo dolok o kahi ne khnaina bahai tong tolo comment khaisa di ang to tai tama sasinai ang to pelekhin joli ja umai borok no angke no pora khawisi tongna nang khawisi marki beleke saprakna nang hai gesar borong je tong sitra tong mungno borok yakan kelata bong no khawisi saprakna nang ta hingke dolok tinin bidun bagoi asuk jan online malanya chung hai take next video joton kaham ke tong pai di